longle patta kacheron nangji, lapen kacheron tang alam anta daksi ketok lo. Ladak ke Sixth Schedule ke lake det kekim aron, la amatsi longle aron abang ta dak ketok phirthedet lo. Dak ketok ke lapu helo, nangtum det chikimlo apot, Karbi atum ta nangtum adet aso chikimlo apot, longle aron ke kopuma nangtum ketokji, nangtum ning kehang ateng pen le toknot, pu dak kepu. Angdengpi kethom, angdengso isi, lapen ke a-clause abang ke EFG pu along, daksi do. EFG alongsi dak toklo. Lapen Sixth Schedule itum aphan nangkeselampi ke alam akethenei ke akhei chepejok nangji, lapen ke akhei atum alongle cheraikom thek nangji, laphansi ketok. Lapen ke kerai piji aphansi labangso a-Sixth Schedule ketok. Amatsi Sixth Schedule along itum kopilo kechokche anke. Kechokche ke lapulo, dak ke pulo nangtum methang aron le cheselam non pulo, lapen aphrang pen kedobom aron le nangtum en non pulo, hala le nangtum chepethe non, chepeme non pulo. Aphrang aron pen land law pulote pilo ante, lake rong asar atum chinipo. Non het itum rong asar, dak lam than jume-ulo, Ronghang rong asar alangliphan choro parpiklo. Alangli kachini peme abang lo. Athema election ahut ke bang keche atum ke poisa si kerapdun, chohangdunde, kerapdun thu abang. Rapdundetpo, angmo nang haidetlo te de ho, nephan ta lason nangklem pinot, ya lasonsi kipu. Aphrang kerapdundetji lang, lasi ako kerap chohang thuji mo aphi, haidet aphi. Lasonsi bang akhei atum anai klem, non het Ronghang rong asar kaningje labang ke ahok alam lang. Accha, lasi Sixth Schedule ateng pen ke ilitum methang alongle aronsi kepedo nangji pulo. Methang alongle aron pulote kopilo. Non ilitum ke sorkari gaonbura pu ta dothu. Rong asar dopo, ako sorkari arong asar. Anke sorkari arong asar do, lapen ke rong asar ta do, alam kele dam abang ke lapulo, la rong asar abang ke abinong ke sorkari arong asar kalilo lake. Kopine jongjong labang ke pulo, itum ke kache kivi thudet abang ke. Lake jongjong thang ale ave arong asar, pu pachini, pacheplang thudet lo. Sorkari arong asar abang kali. SGB pu do, sorkari gaonbura pu do. Sorkari ante sorkar pu do, ma pi aphansi kipu dam. Kopilo sorkar pu ke ante. Sorkar pu ke bang Hindi atum alam bodi sorkar. Arleng kethe atum aphan sorkar pusi kipu pu. Arleng thedung abang aphan lote. Lapen hala kejapon a-government aphan ta sorkar pusi kipu. Sorkar, ilitum asorkar ke pilo ante. Ilitum asorkar ke aphrang pen itum Karbi arecho dolo bodi. Karbi arecho dolo. Karbi arecho dolo, lapen recho ave aphrang ke rong asar si do paphrang lo. Recho ave aphrang ke. Recho ke aphi thulo. Lapen ke habe pinpo, lapen vophong asar, lahei an ke aphi si kedo thulo. Kechengsi ke rong asar lo kedo aphrang. Hala rong asar atum chingvai chingvai si recho ta nangkedo. Lapen habe ta nangkedo. Lapen vophong asar ta kedo. Ante, halabangso arong asar ke Karbi atum asorkar arong asar lo abinong ke. Amat ilitum kachini damde ke dak helo. Sorkar pulote Assam sorkar kipu alam nangji pu itum matha thurong lo. Karbi atum sorkar do pu chematha thedet lo. Lapen ajok ilitum methang arong asar atum aphan ke sorkari gaonbura pu itum pupedet lo. Assam sorkar pen, Assam sorkar mane labangso Assam Land Revenue Regulation pen ka-appoint, appointment kipi, arong asar atum aphansi rong asar binong pu itum hok thurong le. Anke labangso arong, labangso a land law pulo lake Assam land law lo, Assam Land Revenue Regulation, 1876 aningkan kaselam along aron labangke. Lake Karbi atum aron kali labangke. Lapen Sixth Schedule along kipu ke la-en ne, la-en nangne pu, labangke en nangne pu. Ke-en nangji abangke ladak pen nangtum kacheselamji halabang le ennon pu. Amat itum abangke ladak 1953 aningkan. Kaita neli pubom titilo. 1953 aningkan. Jakhongpo 21 arni. Yo. Laso a-law abang. Volume 1 pu. Karbi Anglong Autonomous Council Code, Volume 1 pu along. Ladak aphar abangke phar throk. Phar throk alongsi lake do. Ilitum emethang alongle aron cheselamledet amat, kedotang apota enthuthedet amat, keche atum aronsi labangsi itum aphan nanghodaidetlo. Nanghodai arni ke 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni. Itum aphan nanghodaidet. Amat itum kilu pen ajok, ilitum a-CEM, EM atum kachinine pen ajok dengdundet abangke. Dengdundet amat itum methang Karbi atum aron abangke chevarchor. Itum kaita pubom titi, Karbi atum ta khei kangthim pupo bodi, khei kangthim kalilo, hala alongle aron abangke chevar-etlo. Akangthim kalilo, achet bomlo, chebengchet, chebengchet bomlo. Lasi, laso aron endundetlo 1953 aningkan. Anke kopilo keplang. Ladak abangke gaonbura ta appoint nangji pulo. Angdengpi pharo, angdengpi konat majong neli non mat thekthedetji mene. Chapter 10 abang lake tribal atum aphan kelang alo aron lo. Lapen laso aron 160 malom pensi kecheng nelitum gaonbura ka-appoint nangji. Anke longle aron ke ilitum ateng ke gaonbura ke government atum appoint un-e. Ilitum Karbi aron ateng pen ke amethang si che-appoint detji kalite, alanglipar halabangso gaonbura aphrang alangli konat ma arong kedodun, konat ahavar ma kedodun, halabangso ahavar ahemphu gaonbura si gaonbura akaprek aphanta appoint unji. Council ke appoint un-e. Non ke council appoint det, athema itum keche aron endundet pen ajok. Anke non itum keche aron pen endundet pen ajok, kopilo keplang, ilitum non neli ningje damlote ajahak Arleng kethe a-leader atum ingnek soi titi, ingnek hinghang titi. Athema alanglitum ta chichini peme meder pulo, lasi ingnek rong titilo. Karbi aron puke, ilitum kematha ke Karbi aron ke Karbi atum ke longle aron ave pusi kitik. Itum ke longle aron do-etlo. Gaonbura atum servan kep atum si patta kepi titi, ram, aram kehok titi. Hala helo longle aron lo. Anke halabangso aron ke-en-e pen ajok, ilitum Karbi atum aron ke-en-edet pen ajok, non kaluksan ke mat atum lo, rong aso. Non ta four lane vanlo. Four lane vanlo, amat ajahak atum ke labangso aron ateng pen patta enlongledet lang ke di, athema council pen patta kelong sumpik ke. Itum aphan Sixth Schedule nangkepi ke patta kelong joipikji aphansi nangkepilo. Amat la endunthu amat patta kelong sumpik di. Non ke, ningkan kethom phli ha file ke Amarsing Tisso a-table alongsi buihup bodi. Patta pipe. Ilitum isi a-meeting along abangke hala, isi a-conclave along, conclave kali, arboretum along. Ilitum MLA Rupsing Teron an ta pu patta kelongledet ke, kelong sung-o ke, pu di alangli amat ta. Non neli amat ta, neli hala khajana kipiji apatta abang neli ta longlelang. Chik ningkan pho bak dolo neli application epitang. Non anta longlelang neli amat ta. Amat neli longle along ke keche amonit si papangnilun, adak ke. Kevi thu abang ke. Amat hala keche aphansi neli longle apatta kipiji puti. Kethai apatta ke neli long do-etlo. Neli patta si ka-cancel sisi hala keche Chakraborty pu ho. Hala aphansi kipiji pu ke sisi. Sonsi kecheplang thu bodi. Lahelo, lasi itum aphan Mikir Okora, konai pu. Mikir Okora, Oka Dophola, Mikir Okora, Naga Letera, ko hedi, itum chethan bom nangkok non anta laso alam. Laso a-okora kapavedetji aphansi, nelitum APHLC atum ke lam than varet titilo, kitap pon varet titilo. Non jongsi ladak pen than clear-ji pulote non kangtinglo, apor ta avelo, kipur an si aide do phangjang ko yo, ke-ong su kali dak aje than ni, bo anak ke thepi. Ai lalok si nelitum DC atum ke arnivang le ke-ot laso along le, laso akitap ho. Ha Plain District kedo ke, DC atum ke arnivang lo la ke-ot. File along dak dak pen loklo ketokji nelitum. Ai non ke itum lapu anak kesung apotsi itum en-un-edetlo, emethang alok ke si en-un-edetlo. Lapen ajok ilitum non hala aphrang ilitum ramhok kelongtang apot anta nang-cancel pilap amat. Non ke CEM, EM atum lapen alanglilong kedodun kethe atum si alanglitum patta cheselamlet, cheselam-et si hala compensation anta enthulaplo bodi. Jongsi Karbi atum aron ateng pensi itum Sixth Schedule ateng pensi enra hala ramhok kelongtang anta lake aron pensi kelonglo pura council ta dengdet asonte nanglitum rong aso, rong kedo atum la four lane along kedo atum ke poisa longpikji apotlo. Non ke longledet khangjang atum dopik khangjanglo. Laso along, labangso alongle endun, labangso aron endun long pe, endun rong pen ajok. Acha, longle aron abang ke lalo. Election ke ante. Laso alam kai ka chethan vel. Kopi apotsi election kedo nangkok? Election kedo nangkok ke dak Sixth Schedule angdengpi isi along pulo council do nangji, district, autonomous district dolo pusi pulo. Autonomous district selamlo. Ante autonomous district komatlo kasolaipo? Kasolaiji ante isi an achongmei do nangji pusi autonomous council selamlo. Aphrang ke autonomous district selamdetlang. La aphisi autonomous council nangbilo. Autonomous council si autonomous district ke solaipo pulo kipu. Autonomous, auto, emethang pu kali, emethang si solai nangji. Emethang ade a-district lo, emethang a-council si, emethang aphan solai nangji pusi ladak angdengpi isi along, angdengso hini along toklo. Anke, kopulone methang kasolaipo, lasi council done. Council along komatlo hadak kangni ra kam keklempo ba karjap ra komatlo kam keklempo hadak. Amonit ingvai nangji ante. Haladak council along, chongmei along, lam kachethan unji asa aphan, meeting kedodun thekji aphan, ingvai nangji. Ingvai nangji ante kopulo kangvaipo. Lapu chingvai sai sai pen nanglo dei ko pule meji kali. Lake democratic, democracy ateng pensi. Democracy pulote lake demos kratos pulo. Muluk ajakong pensi solai nangji. Muluk ajakong pensi det kasolai. Lake democracy pulo. Democracy akitap, political akitap lahelo. Politics ke, ilitum ke pulo, sa-uro, pude heno politics ke. Okarjang risomar atum ta pu, netum ke politics dode, pu bodi, seta dak ke pulo, netum abatai batai lo laso alam kethan. Politics ke kaheno bostu kali lake. Itum kadokave ta politics alongsi dolo. Kedode abang ke monit kali pusi dak pu. politics along kedode abang ke, ne politics along ave pulote lake monit kali pu dai pu. Lake pini ne api pule jontu kalite lake arnam pusi dak ketok. Alangli jongsi, komatne jongsi neke politics along ave pulo tangte, alangli ke arnam kalite jontu api pusi itum hai pu. Tar mane alamthe abang ke itum kadokave ta politics alongsi dolo. A politics abangsi kemesen amonit atumsi kasolailo ma, keme kahenodak amonit atumsi kasolailo ma, labangsi alam kethe. Ante council itum autonomous council, Karbi Anglong mesen nangji pulo tangte, council mesen nangji. Council mesen nangji pulote, council along a member atum mesen nangji. La apotsi ladak election, law of election along pulo. Election ke kemenei amonit kangvai ra, vote kipi ra, kapehai ra, council along kachetoidun, lahelo election pu kipu. Lake council election abang lo. MLA ta botha, member o, hadak assembly do, haladak assembly along, assembly pu kechongmei pulo, assembly along lam kachedandun theknei abang, akimi along kaningjedun theknei abang, aron ketheknei abang, alangliphan ingvai ra, ha assembly along lam pachedandun nangji, paningjedun nangji, lahelo election pu kipu. Non MP election, MP election nanglepo. MP aphan ke parliament do. Parliament ta lake det angbong kethenei achongmei lo lake. Halaso achongmei along lam kachingvai ra kaperai alingsi India adet ke solaipo. Halaso atengsi. Ante hadak lam ningjedun thekser khangjang nangji. Aron ateng pen ningjedun thekser khangjang nangji. Karbi atum, inglong arat atum kesung kopilo ma, pen kopisi keklem pilo nangji ma pu alam ningjedun thekser nangji. Halason amonit aphansi ingvai nangji. La kangvai helo election. Lasi election pu dak ke pulo, akemenei aphan monit atum chingvai ra, meeting do ra, chingvai ra, akemenei aphan vote kipi ra, kapehai ra, council along, assembly along, lapen parliament along ketoidun, lahelo election pu kipu. La chok ta kalilang, town committee along ta lang. Lapen pini ke, konat neli ke LAMPS election ta do, hadak ta lapu thakthak lo, election anke, akemenei amonit kangvai ra, vote kipi ra, kapehai ra, ilitum alar, lam kapaningjedunji aphan ketoidun, lahelo election pu kipu. Alam thi, ding-o kali thihek labang ke. Labang ke, kopi apotsi election kenangkok, lake mohet ta pulo. Itum adet ke democracy. Recho le kasolai kali. Recho puson te lake inutpet pu abang aning hang alingsi klempo, recho abang ke. Amontri atum inut banghini aphan chingvaiji mene, ahut pen ke chingvaivedetji mene. Seta itum ke muluk atumsi. Muluk atumsi itum adet chari nangji pu. Muluk atum kadokave amat ke council along, assembly along, parliament along ingnidun athai ave pen ningjedun ta thekthedetji. Apot itum alar kachingvai nangji pu la kachingvai helo election. Seta itum ke lake pholadet titi lo. Kaita election nanglelo pulote poisa kehang di, phak-ok kechodun, hor kejundun, kove kechodun, lahei alamsi itum ke election pu kitin. Kaita ningebomlo phak-ok thanni, la ta ake-ongdoi ta kali. Hor ta tunchip anangji. Apoisa ta 500 bak, 100 bak anatji, kelongdun ta. Kaike le kedor-i ta nangli, nangli keplang ivoiji ta kali. Lapen ajok, ilitum adet ke virang, virang, virang. Itum kachinine pen ajok. More power pu hangpo, a power abang ako chipithudet. Mohet ladak anta tokdo ho. Ladak anta ketokdo la Assam Land Revenue Regulation along anta. Paragraph 2, subparagraph 7 along ketokdo. Labangso a-law selamdet pen, Paragraph 2, subparagraph 7 pen a-law selamdet pen, aron selamdet pen, election kapedo pen, voter list kaselam aron selamdet pen, aphrang pen kedotang aron, governor kaselam heihui ke cancel et nangpo pu ladak, cancel et unlo pu ladak ketoklo. Non neli ri un-edetpo bon lake. Non ke ri un-edetpo. Ladak adak ketok do. Government nangselam pon anke cancel et unpo. Nangtum methang a-law kacheselam ateng le ennon pu dak ketok do. Acha, lasi ding olo nangkangting thulo. Neli kaningje ta ako ding thu olo arokom lo. La-ansi neli ningjesi lam pu-ansi kangtonlo. Kardom.